Yeni videomuzda karşınızdayız. Hüseyin Kantürk de bizle beraber. Bu videoda dün gece gerçekleşen bir olayı, Trump Koridoru'nu. Eski adıyla Zengezur, yeni adıyla Trump Koridoru. Trump Barış ve Refah Yolu projesini konuşacağız. Hüseyin hoş geldin. Hemen sözü Hoş sana bulduk. bırakayım. Hoş bulduk Emre. Merhabalar. Nasılsın? İyiyim iyiyim. Şimdi Bu konu hakkında buyur. evet. Şimdi tabii dün akşam çok insanlar tepki gösterenler oldu. Değil mi? Anlaşma gitti. Amerika'da anlaşma imzalandı. E, işte zafere gölge düştü. Hezimet oldu. İşte sahada kazandık. Masada yine Masada kaybettik vesaire. kaybettik. Yani böyle bir sürü hikayeler anlatıldı. Dün akşamki görüntü eğlenceliydi aslında. Önce oradan başlayalım. Paşinyan bayağı imza atana kadar bayağı bir tereddüt etti. Önce bir okumaya çalıştı. Sonra döndü değil mi? Önce Aliyev Hala imzalıyor mu bakıyor. diye, değil mi? Aliyev imzalıyor mu diye bakıyor. O imzaladıktan sonra imzalıyor. Tereddüt ediyor ne oluyor böyle. Şimdi buna bir bakmak lazım önce. Buraya nasıl geldik? Yani bunu öyle küt diye eleştirmeye başlamadan önce bir bakalım ne oldu da bu noktaya gelindi. Şimdi Osmanlı dağıldıktan sonra e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla beraber Sovyetlerin tabii öncesinde Sovyetlerin kurulması e, ve Türk devletlerinin Sovyet İmparatorluğu'nun içine, Rus İmparatorluğu'nun içine dahil olması ve sonrasında kendi içinde o haritaları Ruslar yaptı. Yani değil mi? Şimdi haritayı açıp bakıyorsun Azerbaycan'ın ortasından İran'a doğru bir şey gibi böyle mızrak gibi Ermenistan'ı sokmuşlar araya. Yani bunun amacı ne? Bunu hep defalarca anlattık. Türkiye'nin etrafı duvarlarla örüldü diye. Yani duvar deyince bu şey değil, bu ülkelerle olur duvar. Kimse gelip tel örgü çekmez. Yani değil mi? Bir sürü harita paylaştık bununla ilgili. Şili, Arjantin, Meksika, Bosna Hersek bir sürü haritalar paylaştık. Ülkelerin etrafında duvarlar böyle örülür. Yani onların denizle bağlantısı koparılır. Diğer kendi etnisitesiyle olan işte tarihi bağları olan devletlerle arasında başka devletler konur. Başka ülkeler araya sıkıştırılır. Duvarlar bu şekilde örülür. Şimdi ne yaptı Sovyetler, Rus İmparatorluğu? Tuttular Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü, yani devlet dediğin aynı zamanda da toprak bütünlüğüdür. Yani ülkenin diğer parçaların birbirine ulaşımıdır. Yani deniz yoluysa deniz yolu, karayoluysa karayolu bir bütün olması gerekir. Ama Ermenistan'ı araya soktular, şeye e, İran sınırına kadar getirdiler. Bunun amacı neydi? Hem sadece Azerbaycan'ı bölmek değil, yani Nahçıvan'ı ondan kopartmak değil. Türkiye ile asıl hikaye Türkiye ile Orta Asya'daki değil mi? Diğer Türk devletlerini şeyini bağını kopartmaktı bu. Arasına duvar örmekti. Bu duvarın da değil mi? Çok anlattık. Bir bacağı Ruslar, bir bacağı Ermenistan, bir bacağı da İran. Şimdi Ermenistan nasıl pekişmiş oldu Ermeni duvarı? Tabii bunda bir tık geriden hadi onu da başlayalım. Ne oldu? Ermenilerle Türkler arasında bir şey yaşandı. Olaylar yaşandı. Ermeni katliamları oldu. En sonunda Türkler değil mi, Anadolu'daki Ermenileri tehcir etti. Peki bu süreç nasıl başladı? Bir tık daha geriye gidelim. Şimdi kim haklı kim haksız demeden sadece olayları anlaşılır kılmak için, yoksa o iyi bu kötü diye anlatmıyorum bunu. Bir tık daha geriye gittiğimiz zaman 2. Mahmut'a geliyoruz. Bu işlerin öyle son güne bakıp da finale bakıp da anlayamazsın. Bunun tarihsel sürecini bir görmek lazım. 2. Mahmut ne yaptı? Sadece orduyu değiştirmedi. Yani Yeniçerileri kaldırıp şeyi getirmiş olmadı. Nizami Cedid'i getirmiş olmadı. Yeniçerilerin başındaki Bektaşileri de tasfiye etti. Yani e, devletin mezhebini değiştirdi. Ne yaptı? Nizam Cedid dediğin ordunun başında Nakşi hocalar vardı. Yani Nakşibendi tarikatına bağladı. Orduyu Bektaşilerden aldı. Sünni Nakşibendi tarikatına bağlamış oldu. Peki başka ne yaptı? Bir şey daha yaptı. Şimdi bunu da daha sonra anlatacağız. Fatih o Çandarlı ailesini tasfiye ettikten sonra Osmanlı'nın içinde değil mi, devşirmeler şey olmuş oldu, bürokrasiye bunlar hakim olmuş oldu. Şimdi bu şeye geldiğinde, 2. Mahmut'a geldiğinde Yahudiler daha etkindi. Osmanlı hazinesinde, bürokrasisinde daha etkin Yahudilerdi. 2. Mahmut bunu da değiştirdi. Yani aslında Türk tarihi boyunca en radikal devlet içindeki değişikliklerden bir tanesi, yani bir de Cumhuriyet'in kurulmasıyla Atatürk'ün ise ondan bir önceki de şeydir, 2. Mahmut'un yaptıklarıdır. Şeyle Ermenileri getirdi. Yani Yahudileri tasfiye etti.
bürokrasiye, hazineye Ermenileri getirdi. Sonra ne oldu? İttihatçı hareket değil mi? Şimdi bu sır değil. Yani bunu iyi kötü diye yargılamıyorum. O günün şartları öyledir. Yahudilerle daha içli dışlılardı. Onlarla bir aradalardı. Değil mi? Birçoğu için Mason olduğu söylenir. Ve arkasından bir turda Ermeniler tasfiye olmaya başladı. Tabii bu değil mi? Ermeniler için milleti sadık millet adı verilirdi Osmanlı'da. Ama bir el geldi Türklerle Ermenileri birbirine soktu. Tabii daha önce de ayaklanmalar vardı ama böyle bir olaylar hiç olmamıştı. Birbirine soktu. Sonunda da İttihatçılar hareketiyle ve tabii işler o noktaya geldikten sonra yapılan da şey demiyorum. Çünkü Kesinlikle artık film kopmuş. şartların getirdiği. Tabii o taraftan sonra film kopmuş. Döndüler Ermenileri sürüldü. Tehcir yaşandı. Gönderildi. Şimdi bugün geldiğimiz yerde durum ne? 2020'ye gelelim tekrar. Bugüne gelmeden. 2020'de Paşinyan başlattı hareketi. Yani tuttu Azerbaycan'ın gaz ve petrol sahalarına doğru yaptı. Askeri bir atak yaptı. Sonunda da Azerbaycan ordusunun kahramanlık gösterdi. İradesiyle ve kardeşi olan Türkiye'nin de desteğiyle. Yani çıkıp da bu savaşı Türkiye kazandı demek de Azerbaycan Türk'üne, devletine de haksızlık olur. Orada şehitlerini verdiler. Türkiye üstüne düşeni yaptı. Değil mi kardeş olarak? Siyahlar gitti. Selçuk Bayraktar'ın değil mi? Orada çok etkindi yine. Ve savaşı kazandık. Karabağ'ı kurtardık 2020'de. 2023'te uyduruk Karabağ Ermeni özel değil mi, devlet vesaire bir şeyleri vardı. Onlar kendini tasfiye etti. Terör olarak da bunlar bazıları tutuklandı vesaireler oldu. Ama Karabağ zaferi tek başına bir anlam ifade etmiyordu aslında. Yani tamam Azerbaycan Karabağ'ı kurtardı. O açıdan tarihi bir zafer. Ama bu koridor açılmadığı sürece yani orada ördükleri Rus, Ermeni, Fars duvarı yıkılmadığı sürece bu zafer bir bacağı hep eksik kalacaktı. Ancak bu koridorun açılmasıyla asıl amaca ulaşılmış olacaktı. Bugün de geldiğimiz yerde peki Azerbaycan, Ermenistan'da dahil ne oldu bir anda hadi hemen gidelim Amerika ile anlaşma yapalım mı dediler. Yok. Ruslar değil mi, daha düne kadar Ermenistan'da darbe yapmaya çalıştı. Bugün İşte İran, Azerbaycan'da da arasında problem var. Azerilerle problem var Rusların. Her ülkede içerideki vatandaşlarını deport ediyor. Tabii şimdi son 6 ayda bir senedir görüyoruz karşılıklı Azerbaycan'la Ruslar değil mi kendi ülkelerinde yaşayan Rus vatandaşı, Azerbaycan vatandaşı onları tutukluyorlar ve ağır yani şeyler de var, görüntüler de var yani işkence yaparak vesaire mallarına el koyuyorlar. Yani Ruslar ne oldu? Niye birden cerellendi Azerbaycan'a karşı? Bu duvarı yıkıyorsun diye. İstemiyorlar çünkü. Yani İran ne yapıyordu? İşte orada bir harita değişirse bunu savaş sebebi sayarız. Şimdi harita değişirse dediği ne? Yol açılırsa diyor. Harita dediği o. Yani Azerbaycan'a bir yol verirsen diyor saldırırım sana diyor. Ermenistan'a da söylüyor bunu, Azerbaycan'a da söylüyor. Bu kadar uzun yani 2020'den bu tarafa 5 sene geçti. Bu koridorun açılamamasının sebebi buydu. Yani Paşinyan aslında kendi başına direnmedi vermeyin diye. Koridoru açmayalım, bu yolu vermeyin diye kendisi direnmedi. Adam neredeyse benim babam da Türk diyecek hale geldi. Yani bütün dedi daha dün mecliste ne diye bağırdı. İhaleleri Amerikalılar Ruslara peşkeş çekmeyeceğim arkadaş Türklere vereceğim diye konuya böyle giriyor. Yani Paşinyan direndiği için olmadı bu. Ruslardan ve İran üstünden ve kendi tabii iç dinamikleri 100 yıldır sen başka bir hikaye anlatıyorsun Ermeni halkına. Bugün başka bir şey söylüyorsun. Bu da dahil 3 koldan üstünde basınç vardı. O da anlaşmayı imzalayamadı. Sonunda ne olduk? Bugün döndü geldi. O Nahçıvan'dan geçen Ermeni toprakları kısmı için Amerikalı bir tane şirketin oraya sözleşme imzalandı. Hani şimdi 32 kilometrelik bir koridor var burada. Altı İran, evet. Üstü Ermenistan. Anlaşmayı imzalayan Ermenistan, ihaleyi alan Amerikalı bir askeri şirket. Daha ne olduğu belli değil. 48 saat içerisinde bu bölgeye gelecek. Şu anda duyduklarımız bu. Çin'den bir açıklama yok. Çünkü bu yolun devamı Çin'le de ilgili. Yani burada kim kazandı, kim kaybettiği soruyor herkes. Evet. Şimdi burada birincisi sana şunu anlasın. Yani Azerbaycan
Nahçıvan, Türkiye buralarla ilgili değil konu. Ermenistan'ın üzerinden geçen işte 38 kilometrelik bir hat için oraya Amerika güvence vermiş oldu. İşin Türkçesi bu. Peki devlet olarak mı yaptı bunu? Yok. Bir tane şirket üstünden. Şirketin de adı da yok ortada da. Ben de biraz kurcaladım. Ben adını görebilir miyim falan. Adı da yok. 99 yıllığına, 100 yıllığına neyse burayı bir şirkete kiralanmış oldu. Yol sadece. Ermenistan topraklarından geçen yoldan bahsediyoruz. Yani Azerbaycan topraklarından değil. Ermenistan üstünden geçen yolu bir şirket kiralamış oldu. Şimdi Çin'den ses çıkıyor mu? İşin o tarafına bakalım. Ya bu şimdi Kuzey yolu değil mi? Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle beraber Kuzey yolu durdu. Yani Çin'den Avrupa'ya giden karayolunun bir bacağı kırılmış oldu. Şimdi Çin'in elinde geriye ne kaldı? Bir orta koridor, değil mi? Türk dünyasının üstünden geçen ve işte bu yolla da buranın ana, değil mi? Boğazı diyelim. Olan yer Çin'den Avrupa'ya giden karayolunun tek noktası kalmıştı. O yolda bu. Onun dışında alternatifinde deniz yolu. Şimdi deniz yolu dediğin yerde de her yerde gene Amerika var. Değil mi? Bütün o Çin'in etrafındaki her yerde üsleri var. Amerika'nın üslerinde olmadığı tek koridor, tek güzergah ve bir savaşın da olmadığı tek güzergah burasıydı. Şimdi Çin'in niye sesi çıkmıyor? Ruslar az daha işte bu şey yüzünden koridor olsun olmasın diye Azerbaycan'a girecek durum o noktada. İnsanlar bunu bir türlü kavrayamıyor hala ama İran'la beraber daha 2 gün önce haritalar yayınlandı. Azerbaycan'ın diye bir devlet kalmıyor ortalıkta. Yarısını Rusya'ya veriyor, bir kısmını İran'a veriyor, Gürcistan'a veriyor bir kısmını. Neredeyse Azerbaycan diye bir devletin kalmadığı haritalar paylaşmaya başladılar. Yani ateşkesi durduğu anda Ukrayna'da Putin direkt döneceği tek yer vardı Azerbaycan. Şimdi bir daha oraya İran'la Azerbaycan bugün girmiş olsa, şimdi Türkiye tam anlaşmaları var ama bir yandan güneyde PYD orada duruyor. İsrail üstüne doğru geliyor. Dürzüsüydü, PYD'siydi, değil mi? Esad'dan kalan müsaitleriydi. Güneyden sınırına dayanmış geliyor. Yunanistan orada zaten bir yandan Fransa ile beraber her gün batından sıkıştırıyor. Şimdi daha sen hazır değilsin. Değil mi? Uçağını yapmamışsın, tamamlamamışsın. Yapılacak daha işler var. Bir anda Rusya ile İran'ın zaten olmasını beklediğimiz, değil mi? 2032 videolarında anlattık biz bunu. İran Azerbaycan'a saldıracak diye. Ama sen o tarihi sen hazır olmadan 6 yıl önce gerçekleşirse buna müdahil olamazdık. Yani Azerbaycan'a Ruslarla beraber İran girerdi. Türkiye'de bunu tek başına durduracak şu anda öyle bir gücü yok. Değil mi? Şimdi doğru koymak lazım. Ve bu İran anlaşmayla anlaşmayı olumlu karşıladığını söyledi. Tabii ama ne şimdi kadar İran doğru yansıtıyor. 3 gün önce bağırıp çağıran İran bir anda bu anlaşma iyi oldu dedi. Ya anlaşma iyi oldu da Azerbaycan, Türkiye yıllardır sana söylemiyor mu? Ya arkadaş şuradan yapalım. İran üstünden geçsin yol. Çok eğer buna bir takıntın varsa üstünden geçmesine, hatta bu teklif de yapıldı İran'a. Dedik ki şeyden geçmesin. Tamam, İran'dan geçmesin, Ermenistan'dan geçmesin. İran'dan geçsin bu yol. Alt tarafı, değil mi? 100 metre yana kaymış olurdu. Yolda İran'dan geçer, Nahçıvan'a öyle girerdi. Hiçbir şey değişmezdi. İran bunu da kabul etmedi. Şimdi bu kadar direnç var. İran biliyor ki, çünkü Türk dünyası birleştiğinde döner dolaşır. Yani Türkiye-Azerbaycan hattı, oradan Kazakistan'a kadar Türk dünyası hattı yolu birleştiğinde İran'ın başının belaya gireceği 2 kere 2 4. Oradaki Türk bölgeleri, burası Türk bölgesi, Türk toprakları İran'ın içindeki, bu bölgenin elinden gideceğini biliyor. Ondan bu yola izin vermemişti. Şimdi Amerikan şirketi oraya geldiği için sesi çıkmıyor. Tamam, ne güzel oldu diyor. Gerçekten ne güzel olduğunu düşünüyor olsaydı hiç Ermenistan'la uğraşmazdı Azerbaycan, Türkiye. Madem, değil mi? Onlar da Müslüman, Türk, İran diyorlar ya, çok dostlar. Madem öyle dost olsaydı bu 38 kilometre, alt tarafa 38 kilometrelik yolun İran topraklarından geçmesine müsaade ederlerdi. Yani bu bir ticaret yolu, bir bakıma baktığımızda onlar da faydalanırdı ama sen inatları başka bir konuda. İnatları başka Onun bir konuda yani. Siyasi, onun çünkü misyonu, İran'ın misyonu bu duvarı tutmaktı. Misyonunu gerçekleştiremedi. Bu da İran'ın sonunun başlangıcı olmuş olacak. Bu İran üstüne tekrar, şimdi çektik Türkiye-İran savaşını, ama İran üstüne tekrar bir daha konuşmamız gerekecek yani. Şimdi dönelim. Diğer bir hikayeye.
Şimdi orası bir tane şirkete verildi. Şimdi mesela Hong Kong örneğinde neydi? İngiltere adayı 100 yıllığına kiraladı. Şimdi İngiliz devleti kiralamıştı. Burada bir tane adı sana belli değil şu anda şirketin. Kim olduğu belli değil. Çıkartamadı. Yani havalı bir şirket de çıkabilir. Bir tane Pentagon şirket, değil. Bir şirket. Pentagon değil yani. aynen, Amerikan devleti aynen ya öyle. silahlı Değil. kuvvetleri değil. Şimdi 7-8 yıl sonra, 10 yıl sonra o şirketin göreceğiz %51'i el değiştirecek. Çinliler şimdi niye ses çıkmıyor? Yarın gelip o şeyi Çinliler de alabilir. Yani bugünden söylemiş olalım biz. O şirketin Şirketi %51'e bir bakarız Çinliler satın aldı diye haber geçer. E, Türkler de atıyorum Türkiye'de hisse alabilir. Bir anda çok hisseli bir şirkete de dönüşebilir. Orası yani tutar Türkiye işte yüzde bilmem kaçını alır. Azerbaycan satın alır. Ermenistan bir pay alır. Döner der ki şeyde %50'sinde Çinliler almış diye bir haber de geçebilir. Şimdi bu işe Çin niye sesi çıkmıyor? Şimdi tekrar söyledim bunu. Rusya nasıl ki Kuzey yolunu durdurdu. Şimdi herkes Çin'le Rusya müttefik hikayesi anlatır durur da iş öyle değil. Rusya değil mi, aynı zamanda Ukrayna Savaşı'yla Çin'in ticaretini yıktı. Yani baltalamış oldu Kuzey yolu üstünden. Yani durdurmaz da karayolu ticaretinden bahsediyorum. Orayı durdurmuş oldu. Sıfıra indirmiş oldu. Şimdi Azerbaycan'a da bu koridor hikayesi yüzünden saldırmak demek aslında aynı zamanda da Çin'e saldırmak demek. Yani değil mi? Çin'in için hayati yollardan bir tanesi. Sen orta koridordan da mal gönderemeyeceksin. Denizlerde zaten Amerikan donanmaları üsleri vesaireleri. Bu aynı zamanda bir hegemonya mücadelesi. Sen dönüp aslında Çin'e de saldırmış oluyorsun Azerbaycan'a saldırdığında. Şimdi işin daha hadi bu kısmı biraz komplo kaçar şu anda ama gene de söyleyelim. Şimdi Amerika artık kendi aklıyla hareket eden bir ülke olmaktan çıktı. Burada da gerçeği de herkes bir görsün. Bir tarafı Amerika'nın bir tarafından çekiştiren Siyonist küreselciler. Değil mi? Görüyoruz adamlar seçim kampanyasını şeyde yürütüyor. Tel Aviv'de İsrail'de yürütüyor. yürütüyorlar. 2026'da ara seçimleri var. Adamlar kampanyaları İsrail'de yürütüyor. Yani değil mi? Normalde seçim bölgene gidersin. Oradaki vatandaşlara dersin ki ya ben sana şunu yapacağım, bunu yapacağım. Neyse hikaye. Onu anlatırsın. Kimsenin seçim bölgesine gittiği yok. Herkes koşa koşa İsrail'e gidiyor ki oradaki Yahudi lobisinden üstünden destek alayım da şey kazanayım. Seçim kazanayım diye. Yani bu artık o hani eskiden daha böyle ya yok falan deniyordu. Şimdi alenen ortada. Bir bacağından Siyonist küreselciler asılmış, çekiştirip duruyor. Saçma sapan Amerika devletinin hiçbir kazancı olmayacak. İşte Ortadoğu küçük bir İsrail devletinin çıkarları için çekiştirip duruyorlar bunu. Şimdi diğer bacağını değil mi? Bunu da çok anlattık. Henry Kissinger 1970'te Çin'e gitti. Çin'le küreselciler bir ittifak yaptı. 2000 yılından sonra Çin'i ekonomik olarak muazzam bir sıçrama yarattırdılar. Değil mi? Normal şartlarda arkadaş hepimiz çalışıyoruz değil mi? Bu işler çalışmayla olmaz yani. 20 yılda, 25 yılda sen bu kadar büyük ölçeklere sadece Kuantum çalışmakla sıçraması ulaşamazsın. yaptılar Sana neredeyse. alttan derinden tabii, yani sana bir teknoloji transferi oldu. Bir akıl transferi oldu. Sen de tabii çalışıyorsun. Hakkını yemeyelim Çin'in. Tabii çalıştı. Bir nesli feda etti. Ve kuantum sıçramasıyla buraya geldi. Şimdi Çin'i yükselten küreselci akıl hala Amerika'da da değil mi aynı zamanda? Amerika'nın içinde. Şimdi Amerika'dan gelen her hareketi Amerikan devletinin hareketi olarak da görmesin insanlar. Bir tarafından Siyonist küreselcilerin hareketi ise bir tarafıyla da diğer küreselcilerin, Çin'le ittifak yapan küreselcilerin attığı adımların sonucunda oluşuyor bunlar. Yani belki yarın ortaya çıkar Trump'ın bu kararını Çin'i de yükselten küreselcilerin aldırdığı bir karardır. Yani belki değil de benim düşüncem bu yani. Zaman Bu kararı gösterecek onu. aldıran Çünkü Trump. bunun Evet. aynısını Yani Soğuk Savaş zamanında Amerika ve Rusya arasında yaptılar. Yani üretilen bir ürünün 10-15 gün sonra Rusya'da ortaya çıkması, Rusya'da üretilen yeni bir şeyin 10-15 gün sonra Amerika'da ortaya çıkması yaşandı Soğuk Savaş döneminde. Bir önce aslında bahsettiğin konu bunu kapsıyor. teknoloji transferiyle oluyor. Şimdi Çin'i ihya eden o akıl, Amerika'nın içinde sevenmiş olan o akıl bu kararı aldırdı. Yani ne oldu? Aslında Çin'in istediği şeyin, koridorun güvende kalması, Rusya'nın, İran'ın bir atak yapmamasını sağlayacak olan şey. Çin şimdi bugün gelip kendisi o koridoru korumak için asker gönderse herkes ayağa kalkmaz mıydı? Ne Türkiye işim var diye bu.
her yer ayağa kalktı. Sadece Türkiye'de değil. Rusya'sı, İran'ı herkes ayağa kalkardı. Ama bugün bir tane şirketi, Amerikan şirketini getirip oraya koydun. Öyle böyle iş düzelmiş oldu. Değil mi? Koridorda açılmış oldu. Herkes mutlu. Amerika'da seviniyor. Ya biz buraya geldik vesaire. Yarın o şirket acaba kimin olacak onu da göreceğiz. Bunda bunu yarın çok bu kısmını çevirip paylaşacağız. Onu da söyleyeyim. Bu şirket yarın el değiştirecek. Bu şirket Amerikan şirketi değil. Bunu yarın hepimiz görmüş olacağız. Bu şirketin yarın en az %50'si Çinlilerin eline geçecek. Ben hani 51 olmasa da yani 51'ine değil ama 50'sini Çinlilerin alacağını düşünüyorum. Kalan kısmını da Azerbaycan, Türkiye, işte Ermenistan'a da bir pay verilir. Onlar da bu konuya dahil olmuş olur. Şimdi Ermenistan'a da pay verilir dememin sebebini de şimdi bir diğer tarafını da söylerim bunun. Burası da önemli. Bu işle beraber, bu gelişmeyle beraber, anlaşmayla beraber Amerika'daki bu Türk düşmanı Ermeni lobisi de artık oyunun dışına atılmaya başlanmasının da ilk işareti bu. Şimdi bu Ermeni lobisi Yahudilerin bir altında onların taşeron örgütü olarak çalışan Türk düşmanı bir gruptu. Yani bunları yöneten de gene daha tepedeki o Siyonist Yahudi lobisi o Ermeni lobisini de yönetiyordu. Yine Ve burada bir işleri araya güçleri gireceğim. Burada bir araya gireceğim. Bu anlaşmadan bir saat önce Amerika'daki Ermeni lobisi sert bir açıklama yaptı. Karşı bir açıklama yaptı. evet. Şimdi çünkü onlar istemiyor bunu. Yani oradaki Ermeni lobisi Ermenistan'la Türklerin Azerbaycan, Türkiye anlaşmasını istemiyor. Sürekli bu aradaki kavganın devam ediyor olmasını istiyor. Peki sebebi ne? Onlar da çünkü Yahudi lobisinin taşeronu. Yani kendi Ermenilerin hayrına konuşmuyor. Şimdi bunu dinleyen Ermeni arkadaşlar da varsa lütfen bunu altını çizerek söylüyorum. Oradaki Ermeni lobisi Ermenilerin hayrı için çalışmıyor. Zaten öyle bir hayır için çalışıyorsa Ermenistan bu hale düşmezdi. Yani savaştan bahsetmiyorum sadece. Oraya sıkıştı kaldı, nüfusu boşaldı. 1-2 milyon yaşlı Ermeni kaldı orada sadece. Onun da ticareti yok, üretimi yok, hiçbir şey yok. Kurudu kaldı ülke. Bunun sorumlusu Paşinyan kim? da aynı İşte görüşte oradaki zaten. Ermeni de. Tabii Paşinyan da aynı şeyi söylüyor. Görüyor çünkü hani normal bir insan çok zeki olmana gerek yok ya bu basit bir gerçek ortada yani. O Ermeni lobisi Ermenistan'ı bu hale getirdi. Peki bunlar niye bunu yapıyor? Çünkü e, Ermenilerin öncelemiyor. Yahudileri önceleyerek bir eylem geliştiriyor oradaki Ermeni lobisi. Çünkü onlar da taşeron. Şimdi bağırmaları da bundan bu anlaşma olmasın diye. Kim istiyor bunu? Yahudiler istiyor çünkü. Yahudi lobisi istiyor. O Siyonist lobi istiyor. Peki ne oldu anlaşmayla beraber? Oradaki dengeler de değişiyor. Yani bundan sonraki süreçte göreceğiz. Amerika'daki Türkiye yanlısı bir Ermeni lobisi büyümeye başlayacak. Ve orada Yahudi lobisiyle bunlar çatışacak da. Yani artık o taşeron olmaktan çıkacaklar. Gerçekten de Ermeniler için mücadele eden Türk dostu insanlar ortaya çıkacak orada. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi hani Sadık Millet hikayesi var ya. Aslında Ermenilerle Türklerin ilişkileri bu tarihten sonra oraya doğru evrilecek tekrar. Bu aynı zamanda bunlar çok iç içe konular. Hiçbiri birbirinden bağımsız değil. PKK ile başlayan süreç de bunun bir parçası. Yani Ermeni değil mi? Hepimiz biliyoruz şimdi Ermeniler PKK ile iç içe konular. Hatta değil mi? Haritalar paylaşırlardı. İşte yarısını PKK'ya verir, yarısını Ermeniler alır. İşte birazını Yunanlılar alır. Oradan İsrail birazını alır. Türkiye'yi böyle paylaşırlardı. Yağlı boya tablolarına. Şimdi o kadrolar da tasfiye olmuş oluyor Ermeniler içinde. Ermeni. Bu şeyi de tetikliyor. Yani PKK'nın tasfiye olma sürecini, Türkiye'nin içinde başlayan bu yeni dönemin değil mi, siyasilerin başlattığı bu yeni hareketi bunu 3 yıldır anlatıyoruz yani. Bu yeni hareketin içinde Ermeniler de var. Yani Ermenilerle aslında daha da net bir cümle söyleyeyim. Ermenilerle, Kürtlerle, Türkler Türk devleti içinde tekrar bir araya geliyor, barışıyor. Yani başlayan 100 yıl önce imparatorluğun dağılmasıyla başlayan dönemdeki o kavga gürültü geride kalıyor. Yeni dönemde Türk'ü, Kürt'ü, Ermenisi bu topraklara tekrar barış içinde yaşayacağı bir dönemin kapısı açılıyor. Bunlar insanlar çok dar alandan bakıyor. Maalesef darılmasın kimse ama gelişmeler çok dar alandan bakıyor. Ne önüne bakıyor, ne arkasına bakıyor, ne bunu yaratacağı sonuçlara bakıyor. Hemen efendim biz burada kaybettik. 3 gün önce aynı şeyi Suriye'de söylediler. Sen
13 yılın sonunda zafer kazandın. Bak, senin de ya, bunda üstüne ölçecek bir şey yok. Senin desteklediğin gruplar Şam'a girdi mi? Girdi. Zafer Türkiye'nin arkadaş. Yani niye evirip çevirelim? Eğer İran'ın desteklediği gruplar Hizbullah, değil mi? Esad'ın Nusayri'si, Dürüs'ü şeye dayanmış olsaydı, Cerablus'a ve bizi de oradan atmış olsaydı zafer İran'ındı. Evet. Bu kadar net. Yani sen bu Bugün koridoru açtın mı şu anda? Açtın. Oraya bir havalimanı açtım, yaptın mı? Yaptın. yaptım. Şu anda Aynen öyle. gerisini biraz zamana bırak. Konjonktüre Tabii bu göre, işler, dengelere göre biraz zamana bırak. işler bir anda çözüm. Bu 100 yıl, bu duvar 100 yıldır orada. Yani doğudaki bu Rus, Ermeni, Fars duvarı 100 yıl önce kuruldu ve arada kurulması için de o tehcirler vesaireler, iki ülke halk arasında korkunç bir nefret tohumu ekilmiş oldu. O 100 yıl önce yaşanan olaylarla bunlar hepsi doğru tahkim etmek içindi. Asla bir araya gelmeyelim diye. Yani bunu da konuşalım. Yani asla Ermeniler ve Türkler bir araya gelmesin diye bir el birbirimize boğazlattı bizi. İlk başlatan kim? Bir süre sonra bir önemi kalmıyor. İlk kesen kimdi? Bir noktadan sonra şeyi kalmıyor bunun önemi. Çünkü herkes birbirini kesiyor ve sonunda da değil mi, kan davasıyla bir duvar ortaya çıkıyor. Bugün tarih geriye sarıyor. Her şeyi diğer olan şeylere de böyle baksın insanlar. Tarih geriye sayıyor. E, Derler ya yıkıldığı yerden kalkar diye. Tam da yıkıldığı yerden kalkıyor. Hasım olduklarıyla barışıyor. E, Dostmuş gibi göründüklerinin aslında hasım olduğunu farkına varıyor ve Türkiye hem Doğu duvarını yıkmasıyla e, yeni bir pencere açılıyor. Yani bir kolunu, bir kanadı artık Orta Asya'ya doğru hareketlenmiş olacak. İşte şeyi yıktığında da, bunu da anlattık. Batı deniz duvarını yıktığında diğer kanadını kaldırmış olacak. Ve sonunda da işte şeyi göreceğiz. Güney duvarı da yıkılacak. O PYD vesaire tasfiye olacak. Beyrut'tan Süleymaniye'ye kadar olan güvenli alan kurulmuş olacak. İsrail pasifize edilmiş olacak ve Türkiye artık o video serisiyle anlattığımız Birleşik Devletler Türkiye, değil mi? Biz videoları çekmeye başladık. Türkiye'de bu olay olmaya başladı. Hareketlerden. Yok, Her konu herkes Birleşik Devletler Türkiye'den bahsetmeye başladı. İyi olur, kötü olur. Bizim de böyle bir, değil mi, gündeme böyle bir katkımız olmuş olsun. Katkımız olsun. Hüseyin çok teşekkür ediyorum. Ekleyeceğim bir şey var mı? Son şey bu. Yani Türkiye bu işlerden bir kayıp yok. Azerbaycan'ın da kaybettiği bir şey yok. Türkiye'nin de kaybettiği bir şey yok. Ve süreç daha yeni başlıyor. Yani hikaye bitmiş değil. Film daha yeni başlıyor. İnsanlara söyleyeceğim bu, arkadaşlarımıza. Teşekkür ederim. İzleyen Ben herkese teşekkür ediyoruz. Yorumla, beğeniyle, hatta paylaşıyla bize destek olursanız çok seviniriz. Hüseyin teşekkürler. Ağzına sağlık. Teşekkürler. Sağ olun.